Kia whai korōria honore hareruia ki a Ihongamano, tuauriuri whāioio tū tonu te rangi me te whenua mō te nui o tōna korōriatanga. Matua, Tama, Wairua Tapu me ngā anahera pono ko te māngai hei tautoko mai i ngā wā katoa āianei āke nei āe. Ā, tēnā rawa atu koutou katoa, ā, e tika ana kia tuku i ngā whakamoemiti whakawhētai atu ki tā tātou Ariki. Ā, tuarua ki a koutou katoa ka tūhono mai ki tēnei o ngā whakapaohotanga mō ngā kupu a tā tātou Pāpā a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana. Tēnā koe Pepe! Oh, kia ora. Ā, nā reira i te pō nei, ka whakahokia i ngā kupu, tēnā koe Matua. Kia ora koro. Ā, ki tā tātou Pāpā a Tahu Pōtiki, ā, ka waiho mā te tuakana nei aua kupu. Āe, so, kupu a te māngai mō tēnei um, rā, Māramatanga in a Minute, day 62. So, āe, kotahi anake te tūranga mō te iwi Māori e whiwhi ai ki te oranga, arā, mā te kotahi o ngā iwi katoa o runga i, o, o runga i tēnei motu. So, pretty easy kupu there whānau. Basically, what's Rātana telling us? So, in everything that we are wanting to achieve as a collective, whether it concerns our iwi, our, our iwi Māori, uh, our whānau, whatever, kotahitanga is important. And so, Rātana tried to um, establish that understanding with our people back then. Um, and he tried many avenues to achieve kotahitanga. And now we're seeing today uh, how important that kōrero was. So um, tonight we just acknowledge that kōrero. Um, mā te kotahitanga, ka ora ai tātou, te iwi Māori. So the only way forward is together, whānau, and that's what we're getting from this kupu, from the māngai. Uh, I'll read it out again. So, kotahi anake te tūranga mō te iwi Māori e whiwhi ai ki te oranga, arā, mā te kotahi o ngā iwi katoa o rongo i tēnei motu. Nō reira, tēnā koutou i raro i ngā manaakitanga o tō tātou Ariki, ko te māngai hei tautoko mai, āianei, āke nei, Āe. Ā, nā reira kia whakataunaki ai i taua kupu a tā tātou pāpā, ā, kia whakahokia mai i tērā o ngā whakataukī o tātou, ā, mā whero, mā pango ka oti ai ngā mahi, mā tāu raurau, mā tōku raurau ka ora ai ko te iwi. Ā, nā reira, ā, for those ones who like taking quotes, āe hoa mā, ā, pērā anō ki, ā, te korero o inanahi, ā, first lot of the day, Kia Ihoa, everything will be ok. Ā, whiria te tangata, weave the people together, mā te kotahitanga ā tātou e anga whakamua. Ā, nā reira, ko tāua tērā. That's us. Ā, i runga i ngā manaakitanga a tā tātou Pāpā, a Ihoa ngā mano hoki, ā, i raro hoki i te ingoa kaha a te Matua, te Tama, te Wairua Tapu me ngā Anahera Pono, ko te māngai hei tautoko mai i ngā wā katoa, āianei, āke nei, āe. Āe. Pōmārie.